3 li pass miakha, Phungcham number 8, number 3, number 3, number 1 li pass mikhavai sā, arui ball chi number 8. Number 11. Number 11, Chimari number 11. Pass mikhavai sā. Number 10, Messi number. Messi number. Messi number. Messi number. Wow. Try to cross the ball. Number 11. Number 11. Corner kick. Four. Chance. Number 17. Number 17. Number 17. Free chance, arui Phungcham kathānna long khuikhavai sālei. Goal avāva zanghai thai. Number 18, ila ri chang yang pok ni. Free chance khuida out. First half Kuki ji. Number 2, number 2 na center leg sangda, arui ball chi Phungcham kathānna long. Number 2, Chingdi na ball chi, Chingdi ball chi singda. Ball chi Chingai kathānna long, number 9. Sorry, number 9 ball chi singda, arui. Salak eina ngareomilu, salak eina ngareomilu. Ithum football ngareo khangareo ya. Ngareo khangareo ya. Discipline. Akha eina akha discipline. Khamathā share sāngkhavai, ngareo ningshi, players bingna mamlai. Number 11, number 17. From Phungcham kathānna number 17, ball singlei. Number 17, number 17, number 17 na ball singlaga, marar. Arui, number 14 na khuikhavai sālaga, number 10, number 10, number 10, number 10 na ball sing, number 10, number 10, number 10, number 10 na ball sing. Ball sākhavai sālaga, arui. Third chance, Chingai, Phungcham kathānna long khuikhavai sālei. Number 8. Number 8. Chance khuilei. Mathālāk eina center leg sanglaga, aruila, aruila once again. The ball is number 2. Number 2 from Chingai kathānna long. Number 2 singlaga, number 2 singlei. Number 2 na mathālāk eina center leg sangshitlaga, aruila ball chi Phungcham kathānna long, Phungcham kathānna long ball singlei. Phungcham kathānna long. Pass, pass, Net ki kathā hi hāngna cho, iwui hi network mamathālei. Number 14, number 14, number 14 ball singlei. Number 14, number 7 pass, number 7. Network mamathā kha. Number 7 from Phungcham kathānna long. Phungcham versus Chingai. Center referee. 13 out. Chingai kathānna long. 13. 13 all, 15 8. Phungcham versus Chingay, Phungcham ya. Red pa hina Phungcham. Blue pa hina Chingay. Sky blue ya. Free chance. Free chance is by Tuba Mawang. Second chance, Chingay. Number 3, number 3, number 3, number 3, number 17, number 17, the coach, vice Chingay, keeper, number 7, coach, number 3. Chingay Kazang Along defender akhana sangda aruila goal chi. Free chance. Free chance, number 8. From Chingay Kazang Along. Number 9, pass milaga. Pass milaga. Out, right. Free chance. Number 7. Number 7, number 7. Number 7, out. Center field. Free chance. Number 18. Team captain. Number 18. Team captain. Free chance. Number 18. This is going to be the last chance for the substitution team KP. Oh, that's good crossing. This is not Arui Chingai Katamnao, Chingai Katamnao boys, arui Chingai Katamnao boys. Pasal, pasal, arui. Bonai, bonai na boys. Number 17, number 17, number 17, pass to number 8. Number 8. Madix. Chingai Katamnao Longwui Madix, ningyāngda lei kasā wui lungli. Throwing chance, number 14 singda. Number 14 khuilaga arui Phungcham Katamnao Long. Number 3. Number 3 na out kathā chukhaida. Free chance arui. Free chance. Chingai Katamnao Long. Chingai Katamnao Long. Number 2. Arui. Number 20, number 20, number 12, number 12, number 12, 22, pass, number 6, number 10, pass. Try to score. Number 2 na sāna lei kasā number arui. Oje, oje. Phungcham Katamnao number, Phungcham Katamnao number 12, Boji Singh, Boji Singh, Chingai Katamnao khuiya, Chingai Katamnao. Number 1. Number 7. Number 7. Center referee na kick makhanglaga chi. Free kick chance number 2 from Chingai. Chingai Katamnao. Number 2 na strike sālaga arui. Oje. Oje. Chingai Katamnao number 9. Number 9 ball strike sālaga arui. Chingai Katamnao. Arui. Oje. Chingai Katamnao number 4. Ramos number. Ramos number. Number sālaga, number 17, number 17, number sālaga, ball cross sālaga, ball cross sālaga, arui ball chi, ball chi, ball chi, number 12, number 17. Phungcham Katamnao Long, the ball is with you. You got to anything what you want. Ball chi out, chi na. Additional time. Corner kick chance. Chingai Katamnao Long keeper na khuilaga. Center. Corner kick. Corner kick. This is last chance for Chingai. Team captain center li, halaga ni kasung, alo coach, number 14, number 14, halaga ni kasung, number 17, number 17 na, coach, halaga. Number 2, halaga ni out. Number 14, number 14, number 7, number 7, number 7, number 7, number 7, number 7, number 7. Four Boys bingna ball chi khamkhuimilu, ball akhala maleithura. Four Boys bing. Ato Four Boys bing, ball khamkhuimilu. Number 3, number 3, Chingai Kazanglang number 3. Chingai Kazanglang number 3. Aruna Chingai. That's a second pass. Ha? Kashida hi. Chance, Chingai, number 9. Chance, number 14. Number 14 ball, number 14, 20 li pass, 22 number 12 li pass, number 3, number 3 ball, Chingai Kazanglang. Chance, Chingai Kazanglang. Chingai Kazanglang number 2. The ball is Shirui Kazanglang longwui player list yangdalei. Khamazon Khyangkhowui player list yangdalei. Kasākhalungwui hi report kasāmilu. Khamazon Khyangkhowui player list. Kala Shirui Kazanglang longwui player list yangdalei. Tiebreaker ta penalty ya. Player list. Chingai Kazanglang 1. Phungcham Kazanglang 1. 1-1. Draw thaoda. Tiebreaker. Tiebreaker. Iwui network mathāda khai pizam do. Network chā leila da, thei leila nathum. Penalty mathai phok rang jin. Zum khuimi yong. Penalty thai phok. Number 10. Chennai Kazamara, number 10. He is going to take the first kick. Number 10. Chennai Kazamara, we call you say. Chennai Kazamara. Match hi network maleimada mazatpai jino. Network leisi je zatngai nai jino. Chingaina kazang e. Tai sky blue ina Chingaina. Kazamara number 7. Number 7, Yu Yaxin Kenya. Number 7, Yu Yaxin Kenya. Yu Yaxin Kenya. Yu Yaxin. Yu Yaxin. Ni mi ai le se, ni tum sa mai ku lo da. Aka safe side re Chingaina. Chansu M Kashu, number 11, from Chingai Kazamara. Chansu M Kashu. Chansu M Kashu, number 11. Tiebreaker is Left! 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 Last hi zangkha Chingaina yo. Out shokhaira. Chingaina yere. Next match, Shirui versus Shirui versus Kamsom Kyangho.